Lasi kardom, lasi pini lethot teme birta nangkevanpi nangkok alamthe abangke tumi het chengbong mate Langsibu aklam along BJP mass joining program kebi along inut arloso alam kaningje, jume-o pu ta puthekthe, junu-o pu ta puthekthe, tangka maha pen ajoine amat APHLC aphan akoi pitap pipru. Lake RSS Bongo Sena akhei pusi hok nangkok puso dak pen. Alangli men lake Meena Terangpi tangho, alangli Langsibu aklam CM along pen tangka bokphlak amat alangli ningjedun poipai. So alam nanglitum arju-ik chomtha, Horen Sing nangkelo abirta S Inghi channel along. Arjudunnon. Neli Meena Terangpi, neli Karbi Anglong dak Chengbong Langsibu aklam along 15 bosor nelitum. Nangli kopi a-party pensi BJP along nangchepavir? Mane neli abang APHLC pensi mane non joining, mass joining dak Chengbong Langsibu aklam along joining a-meeting aphan lasi nelitum APHLC pensi nelitum BJP nangsudu ini kangsam pensi. Nanglitum APHLC pen kopi ajoksi BJP along nangchepavir nangkok? Nelitum lapu alam abang lapu je nelitum Angtong Kathar, ta Lipson Rongphar sitame nelitum J I Kathar sitame alangtum nelitum aphan rat aphan nanghu meeting nangpi, competition nangpi, kelong ke majok alangtum pen thang jap tame nelitum alangtum aphan tovar. Lasi nanglitum laso a-video tumi lang-ik ponlonglo, alangli APHLC tangho mate dak alangli kipu kejongpon do, Litsong Rongphar akehai tangho, komat J I Kathar tangho, mate Angtong Ingti Kathar tangho, alangli atum aphan penang an kapenren alam do. Lasi sodak pen neli penrem thulo alangli Terangpi aphan. Tangka maha pen ajoine APHLC aphan akoi nangpiri lapen dunji te dunji no, iri munsu ajoine pen tangka kar-i ajoine pen rat aphan sorsa-ik tetri nangli. Sodak pen penren alam lo, choningri alam lo. Lasi pader di pen pen ingkung hini alamthe chethan nangphit lonang, Rustom Teron nangkelo abirta S Inghi channel along. Lasi birta chethan nangphit lonang. Tuliram Karbi Anglong along ATM machine, Tuliram ATM machine nangklang-etlo. Lake Karbi atum le news paklang kali. Lake Assamese atumsi news paklang. CC camera pen neli nepdunlet amat rat atum jutai along nangpaklangpi nangkokpo. Pader de pen pen thihek pen Tuliram apoisa kebi, Tuliram ke ATM amalik lo. Laso kapenrem alamthe, kiputot alamthe, arju-ik chomtha. এইটো ATM, automated Tuliram machine. আজি আপোনালোকক ক'ম ATM, ক্ষমা কৰিব, CEM Tuliram ৰংহাঙৰ কথা। তেওঁৰ বিৰুদ্ধে হাজাৰ অভিযোগ আহক, দিছপুৰ ক'লা। তেওঁৰ দুই নম্বৰী স্পষ্ট হৈ ওলাওক, দিছপুৰ অন্ধ। তেওঁৰ বিৰুদ্ধে জনতা জাঙুৰ খাই উঠে, দিছপুৰীয়াৰ মুখ বন্ধ। কাৰণ তেওঁ দিছপুৰীয়াৰ পকেট গৰম কৰি ৰাখে। কাৰ্বি আংলঙত প্ৰদেশ কংগ্ৰেছৰ সভাপতি গৌৰৱ গগৈ, বিজেপি চৰকাৰ, কাৰ্বি আংলং স্বায়ত্তশাসিত পৰিষদৰ মুখ্য কাৰ্যবাহী সদস্য তুলিৰাম ৰংহাঙৰ বিৰুদ্ধে সৰব কংগ্ৰেছ সভাপতি। দিছপুৰত আছে ডাঙৰ Lasi lason thakthak nanglitum birta tumi arju ponlonglo, detail alam nangtum dak rim ponlonglo, arju pon-iklonglo, kopilo non rat atum kamathaji. Ko-anlo ilitum aphan pharo nangchijorji lang. Tuliram Ronghang ke All Karbi Anglong pen ATM a-machine lo. Poisa ke Tuliram alongsi inghor lunlo. ATM chepon chot achok, ATM a-card chepon chot achok. A-box ke CEM lo. Karbi Anglong atangka nalo do pute CEM, EM atum cholap. Ahem charning chikem lap kedamtang ahut tame ne. Pinrem lo sorsa lo. Kangton kangthi kali. Lam pensi nangliphan nangkipu. Phek-ik ponlonglo nanglitum a-video tame. Lang-ik ponlonglo lasi. Ingkung kethom along damphit lonang. Rita Teronpi nangkelo abirta S Inghi channel. Lasi inut amonit kipu alamthe jinso meme. Ahok, alam paklanglo, alam paklangdet pote kachetherak, kachephere po monit aphan jail thapthot titi. Inut amonit tovar ajoine paklanglo, jail kachethap nang ta dolo to. Ahok lason thakthaksi akeme kepaklang aphan hala alanglitum ahok he keklem pu abang chipupe chemathathesi akeme kepaklang ham amonit aphan ke thapthot titi. Katheraklo ke, Karbi Anglong atangka kecholo ke, klem paklak ke leader paklang nangkokpo. Lamthe arju-ikdet tha. Langmesenlo, Donghao atovarlo don atum jo. La quarry atum aphan apatai patai kipu. Kipu abangsi kichi ta kanai, apatai patai. Neliphan sitame lock up nangkebenglo, laso atovar ton chomatha-ri pu kipudun ajoine he. Neliphan lock up nangkebeng patai hini kethomlo. Forest Department atum aphan tame laso along amek nangchechar tha jo, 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 lahai jo. Pen la PWD department ta amek nangchechar tha lahai he. La, ladak la. Lasi nanglitum laso a-video teme lang-ik longlo, thek-ik pon longlo. Laso amonit kipu alamthe ahokpet arjudun nangji, ahok alangli jail chethap nang-olo tangho. Karbi Anglong apharman pusi pu nangkokpo. Lake tovar kememe kipudun ajoinelo. Tovar heno pute heno pupe te. Keheno te meme-o CM EM atum keklem atovar pu ma pu nangpo. Munthi-ik tha he nanglitum. Ya. Lasi kejutsi abirta along teme chethan nangphitlo na. Four along kejutsi abirta along Rustom Terang nangkelo abirta S Inghi channel along BJP atum tumi het alanglitum mass joining program kedo. Pinso hingno ta theklongle tho arloso det pu. Lukhi. Ahok CM ke arloso ning dokpik. Laso apotsi arloso hanlo kronglo. Tangka maha pen namlap un. Kedamtang teme social media along ta theklonglo bo CM tangka maha pen pa-an kenam. Nangliphan nangkiputot kali Karbi Anglong CM. Neli ta mo arnisi CM manji te nephan nangpapu nang. Seta neli ahokpet si keklemji. Rat pen pacharo saisi. To tangte alangli kaningje a-video, CM kaningje a-video kejutsi angdeng along ta lang-ik chomlo. Abukar ke bang suri throk bang le kaili. Anke pini abang ke dak, kejon ke si bang pharo kethom do aton. Kopen Horen Teron akehai Teron iklo pen atum aton. Lapen isi bang pini kejon anta pinso bang ta thome. Aphai bang ke. Arloso angse. Karbi atum ke solo pulong ke lake Lukhi pu kali mana. Lasi pini ke dak kejon anta. Armo avepinlo lake asang sel. Lasi laso abirta teme nanglitum lang-ik ponlo, arjulonglo CM kaningje alamthe. CM aphan kopilo puni arloso khokpik tangka maha pen namlap un. Alamthe lahelo. Nanglitum comments along nangpaderde pin pen nang reply ik tha. Lasi so guys, pini abirta balang cholo la lang mesen belong tum subscribe tha, la ne back side a screen avepin pen nanglitum lam nangvoi ikri. Lapen pini alamthe la-an si ingtonkoklo, kardom.